A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Babun fima naha anhu minal buyu'i wa ghairi dzalika. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an asbil fahli. Rawahul Bukhari min riwayati Ibnu Umara. Wa asbun bi fathil aini wa sukuni sinil muhmalataini wa huwa dirabuhu ay turuquhu lil untha wa yuqalu ma'uhu wa yuqalu ujratu dirabihi. Wa alal awwalaini yuqaddaru fil hadisi mudhafun liyasihhan nahyu ay naha an badli asbil fahli min ujrati dirabihi aw zamani ma'ihi ay badli dzalika wa akhdhuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula ini satu bab pada barang yang geutham daripadanya barang daripada jual dan yang keunya jual. Ini menyatakan bloe peubloe yang geularang dalam syarak. Meunyoe larangan datang pada diri jual beli, maka dipahamkan jual beli itu adalah sah. Han sah. Nyoe diri jual beli, bab nyoe geupeunyata jual beli nyang geutham, itu diri jual beli nyan ju geutham, maka han sah. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an asbil fahli. Geutham oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada sewa landok. Sewa landok. Nyoe landok. Sewa agam, agam binatang. Ha, sewa bhok. Nyoe kaméng gasien hai mana? Sewa kaméng landok ataupun sewa kaméng bhok. Sewa agam. Boh bhok, boh hana bhok, boh landok, boh hana landok. Bak leumo pane landok, maka hana leumo landok. Hana leumo bhok. Keubiri na keubiri bhok. Hana cit. Nyang na kaméng sagai na bhok ngon landok. Pokok jih sewa agam untuk peuseumeutôt. Tapi na kaméng na leumo agam saboh. Ha. Tapeusewa teuk untuk seumeutôt. Na iték agam. Tapeusewa teuk untuk seumeutôt. Nyan sah, han sah cok sewa. Boh cok sewa, boh peubloe ie nyan mani, han sah cit. Man tanyong teuk suntik kiban. Suntik keu sewa. Ha, suntik ka makdur ukuran. Bibit jih ka na kadar. Padum cc nyoe jih dum ka na. Meunyoe ie seumeutôt, hana tatu'oh padum na ipo. Hana tatu'oh kadar. Jadi hana saban sewa landok untuk mangat lahé aneuk ngon suntik. Riwayat hadis nyan lé Bukhari daripada riwayat Ibnu Umar, wa asbun tabaca jih deungon geupatah ain dan sukon sin muhmalah. Makna muhmalataini, yang diihmalkan keduanya. Ai muhmalatain makna jih yang diihmalkan keduanya, ain dan sin, dan sin. Kata-kata muhmalatain dipakai kepada sebab ihmal makna jih kosong. Ain dan sin yang kosong, ihmal dikosongkan. Peue kosong? Kosong titik, hana titik. Sabab meunyoe ka meutitik ghin tabaca. Ka meutitik shin tabaca. Ha. Meunyoe lagée nyan rumoh hana titik, jadi tabaca jih in, asbun maknanya. Wa huwa dhirabuhu, dianya asbun adalah dhirabuhu, itu naiknya landok ataupun agam beuginong. SMT. Seumeuteuk di masa nyoe. Nyang makna asbun jiseumeuteuk lé agam beuginong binatang. Sewa peuseumeuteuk inong agam keu beuginong nyoe geularang lé Rasulullah. Wa yuqalu ma'uh wa yuqalu ujratu dhirabih. Dan jeuet takheun iénya landok han geubi peubloe, jeuet takheun eungkoh seumeuteuk nya landok. Jadi dhirabuhu nyoe hareuem peuseumeuteuk landok bagi inong ataupun peuseumeuteuk binatang agam bagi binatang inong, peue hareuem peubloe ié, peue hareuem ongkoh seumeuteuk. Nyan mandua-dua teubeuna. Jeuet takheun hareuem ié pih hareuem peubloe, ongkoh seumeuteuk pih hareuem. Wa 'alal awwalaini yuqaddaru fil hadisi mudhafun. Liyasihhan nahyu. Dan dasar di ateueh dua boh nyang peurtama. Teuh padum boh kah? Pat dua boh nyang peurtama, saboh boh mantong. Ma'uh ujratu dhirabih. An asbi. Dan sabit di ateueh dua boh awai jih, dua boh awai, ma'un saboh, ujratu dhirabih saboh, ya. Nyoe tateukeudi dalam hadis mudhaf untuk sah geularang. Jadi nyang peureulée peugah dhirabuhu nyan na dua boh geuteukeudi bak awai jih. Nyang peurtama ma'u dhirabih, nyang keudua ujratu dhirabih. Peue keuh ma'u, peue bak ujratu nyang tameukeusut, nyan payah na madih, payah na tateukeudi mudhaf. Jadi, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an asbil fahli, meukeusut jih an ujratu asbil fahli, au ma'in asbil fahli. Nyang peureulée peugah. Dan dasar dua boh nyang awai geuteukeudi, baik geuteukeudi ma'uh ngon ujratu. Ha, nyan payah takeudi lam hadis akan mudhaf untuk sah larangan. Arti jih, naha an badli asbil ma' fahli min ujrati dhirabih au samani ma'ih, ai badli dzalika wa akhzuh. Ha. Baik tapeugah hareuem nyan kareuna peubloe ié, nyan alal awwalaini, mandua boh awai. Hareuem peubloe ié keu dasar jih, peue hareuem cok ongkoh nyang hareuem dhirab. Nyoe baik tapeugah hareuem peubloe ié ataupun hareuem cok ongkoh, meunyoe lam hadis payah tateukeudi mudhaf. Peue mudhaf jih? Badli. Naha an badli asbil fahli. Nah, man badal nyan teubeunar ujrah dhirab, ongkoh peuseumeutot, ataupun teubeunar harga ié jih. Jadi jeuet makna hadis, geutam lé Rasulullah daripada cok gantoe nibak ongkoh peuseumeutôt, apa? Mengambil ganti, gantian daripada ongkoh peuseumeutôt agam geutanyoe ataupun yum mani, maiyan, yum mani binatang agam geutanyoe. Nyan hareuem cok badal. Hareuem badal jih. Watée kheun hareuem badal, penggantian, badal artinya penggantian. Ijih barang di antara dua. Meunyoe kheun penggantian, ma bainahuma. Na si mubedel, na mubedal an. Na mubedal, na mubedal an, na tagantoe dan na nyang tagantoe. Jadi, hareuem penggantian, yaitu hareuem bri geulantoe dan hareuem cok geulantoe. Jadi, ai badli dzalika, badli dzalika wa akhdhi. Ha, hareuem badal, baik badal daripada seumeutôt ataupun badal daripada harga ie, nyoe hareuem. Peue makna hareuem badal? Hareuem memberi demikian badal dan mengambil demikian badal. Peue makna? Geutanyoe nyang jok dosa, ureuëng nyang cok dosa. Ha. Dan dosa jok, ureuëng nyang cok, dosa cok. Man meunyoe ureuëng nyang cok, lheueh dosa cok, dosa pajoh lom ngon yum mata geucok nyan. Ya, inan nyang meutamah lom. Ha, nyang jok ngon cok teutap mandum dosa. Nyan, maka geucok keusimpulan dalam hukum, fayahrumu samanu ma'ih, wa kadza ujratuh lidhirab fil asahi amalan bil asli fin nahyi minat tahrim. Maka hareuemlah harga ie nyang landok ataupun binatang agam, dan meunan cit ongkohnya binatang agam untuk tapeudatang bak inong. Nah, dirab peudatang bak inong kan. Menurut pendapat yang muktamad. Ya, kan? Soe na peunanya? Soe na peunanya tengah na? Ha. Jadi, oleh karena Rasulullah geularang daripada asbil fahli, maksud asbil fahli inoe badli asbil fahli, yaitu geularang daripada peugét pergantian daripada jiseumeutôt lé binatang, maka hareuem cok yum dan hareuem jok yum. Hareuem cok ongkoh dan hareuem jok ongkoh, menurut pendapat sah. Karena geuamal dengan dasar pada larangan, yaitu hareuem. An-nahyu. Asal-asal nahi adalah hareuem. Kecuali barang yang datang sarif. Mana sarif? Dalil yang ditunyok kepada makruh, ataupun kepada mubah, ataupun kepada cit wajib. Lagée sarif jih tahdid, tahdid deuet. Pajoh ju peue nyang galak, maknanya hareuem pajoh. Nyang hana ka deungoe lôn, ka uet peue nyang galak laju. Nyan perintah. Tapi karena sarif itu tahdid, bak perintahnya itu nyok kepada hareuem. Nyoe hana sarif. Jadi geucok daripada asal, mana asal hana soe, hana dalil untuk peupaleng kepada kon hareuem. Maka geukham geutam dari Rasulullah cok ongkoh landok, maka hareuem cok ongkoh landok ataupun hareuem peubloe ie landok. Wal makna fihi anna ma'al fahli laisa bimutaqawiman wala ma'duman wala maqdurin ala taslimihi. Jadi ilat padanya hareuem, makna ilat makna jih. Alasan, hikmah, ataupun geumaksudkan hareuem nyan karena hareuem. Bak geupeuhareuem nyan tujuan untuk geupeuhareuem. Makna fihi yaitu tujuan geupeuhareuem nyan. Bahwa sungguh ie landok nyang na dalam rueng landok nyang ka ipasoe lam pruet inong. Ha? Ie landok nyang ka jipasoe lam pruet binatang inong kon ata nyang berharga. Mana lam pruet hana dapat tahargakan. Karena pakon? Hana tadudum dit na. Hana tatudum di na. Wala ma'dumin, dan hana ma'dum. Wala maqdurin, dan hana sanggob ateueh tasra, jih le that hana jeuet peubloe. Barang nyang sah tapeubloe, nyang peurtama barang nyang beurharga. Keudua, atra nyang tapeubloe nyan bumak. Keulhèe beusanggob, sehingga peubloe eungkôt lam ié nyan sah. Na ié laôt. Peubloe lam ié laôt, peubloe eungkôt lam neuheun nyan sah. Tadrop ilèe, tatimang, baru tapeubloe kadar-kadar. Nyan hikmah. Jadi meukeusut untuk geularang peubloe nyan karena atra nyang tapeubloe nyan hana beurharga dan hana maklum dan hana kadar, hana sanggob untuk tasra. Wa dirabahu, dan bahwa sunggoh ék landok di ateueh inong, dirab nyan. Dirab ék. Ék seumeutôt kan. Ék. Naiknya laki-laki di atas binatang kecil, binatang, bukan, jantan. Naiknya binatang jantan di atas betina, lita'alluqihi bikhtiyarih, karena berhubungan dengan usahanya si jantan, itu tidak makdur di atasnya bagi si malik. Han sanggob geutanyoe. Untuk peuék han sanggob, paléng-paléng tapeuduek sagai sanggob. Peuteubiet atra jih han sanggob. Payah tapeuteubiet. Peuteubiet atra nyan ikhtiar droe jih. Jadi, peue tacok ongkoh teuma. Hana sanggob taseurah. Meunyoe tapeuék barang, jeuet tacok ongkoh tapeuduek barang, tayue jak ho nyang tayue jak, tahue ho nyang tahue. Tapi untuk peuseumeutôt nyan kon keukuasaan bagi si malik, nyoe ikhtiar droe tok-tok. Maka antara peurupa lé geutanyoe. Bermula muqabil sah, boleh sewanya landok, nyang jeuet peubloe ié nyang sewa jeuet untuk peuseumeutôt, saban lagée tasewa untuk peukawen boh keuruma. Nyoe kan tajho-jho mantong keunan, ié keudroe, boh keuruma ka meunan cit, kan taretek-retek mantong. Ikab keudroe antara bungong keuruma inong ngon keuruma agam. Mau lé peundapat asah geujaweueb. Meunyoe bak kurma nyoe, meunyoe bak kurma nyoe, hana mungken niet that nyang ijak keudroe. Tapi meunyoe landok nyoe, sasa ka tapeuleueh ka mita ju keudroe. Jadi meunyoe hana ta, nyoe hajat that bak kurma, meunyoe hana taretek tanyoe untuk iba lé binatang nyoe niet that. Iba lé kumbang nyoe jih untuk nyang bungong agam keu bungong inong nyoe jareueng that. Adapun landok nyoe siasa ka meusapat inong agam, na payah tayue jih. Ya. Maka hana geupeusewa. Meunyoe jih masyakkah, meunyoe hana peusewa nyan masyakkah. Jadi di peundapat asah inan geubeda. Muqabil asah bak cara kalon hana makdur di ateueh malik, tasewa ureuëng untuk jipeukawen kurma ka hana makdur cit di ateueh ureuëng sewa nyan. Jika kuat buet ka retek-retek sagai untuk peulengket bungong inong bak bungong agam. Nyoe keunong, keunong, mana keunong, ka hana keudeh. Ka nyan, ha, meunan cit. Itu nyang tajho mantong landok keunan lam kawan inong. Ié, hana ié, geutan keudeh. Ha, nyang ban cara. Teuma geuparak. Meunyoe bak boh kurma memang sulet, bah hana taeu, hék that taeu. Sedangkan landok ié di ateueh agam, landok ié di ateueh inong. Nyoe adalah atra lumrah terjadi. Hana landok droe, na landok gob. Landok peue sewa-sewa. Ha. Meunyoe landok cilik keudroe keumeung inong. Meunyoe suntik ka lheueh tapeugah bunoe, suntik makdur. Makdur, maklum dan mutakawim berharga bak tapeugah. Kiban? Nyang keu ka makdur kan? Nyoe suntik jeuet. Ya. Iseumutôt boh. Nyan kadar-kadar nyang na alat lagée nyan kan kadar nyang ka mahut. Nyoe kadar nyang ka mahut. Ha. Padit goe iseumutôt pih. Sigoe-sigoe 2 mili, kadang na 4 goe. Meunyoe ata isuntik, nyan ka maklum mutakawim. Ha, ka mutakawim lam nyoe jih, hana mutakawim sabab ata peujeut iék jih. Ha, iék, hana mutakawim, tajeuet keudroe lam rueng binatang. Hana makdur taslim sabab jih nyang pasoe. Payah tapaksa. Wa yajuzu ay yu'tiya sahibul unsa sahibal fahli syai'an hadiyatan. Ha, hanjeuet. Peugét akad ijarah. Dan jeuet bahwa ibi lé ureuëng po binatang beutina akan po binatang jantan sesuatu sebagai hadiah. Nyang bék tapeusewa, neupeuleueh landok droe, neusiat lam kamoe lawan lôn, lôn bi péng 100.000, ka jeuet, nyan han jeuet. Tapi dikheun, ai, lôn hana landok. Ada landok, landok ka buklik, ha, sili, neupeuleueh sigoe landok droe lam kawan kaméng lôn. Ha, ka jeuet. Geupeuleueh, geujok péng 100.000, hana akad. Hana peugah, hana ikat, nyang hareuem ikat ijarah peugah akad. Ha, adapun jok deungon hana syarat, ha, sebagai hadiah, hana peue-peue. Ya Allah, jok seudeukah bacut. Kita nyoe seudeukah meuraja. Kita raja. Wal i'aratu lidhirab mahbubah, dan meminjam jantan untuk, peue kheun, untuk mangat terjadi, peue kheun nyan. Dhirab peue meunan kheun. Basa Indonesia meutet basa dah. Kali-kali nyang basa dah. Nyang basa Indonesia peue? Nyang basa Indonesia peue takheun? Ya? Perkawinan, ha. Perkawinan je takheun. Nyang basa leubeh lembut. Dan meminjamkan binatang jantan untuk perkawinan bagi betina, itu hukumnya disunatkan. Ha, kalian. Jok landok keu ureuëng po inong sunat. Bi hadiah jeuet, nyang han jeuet peusewa. Peugah akad han jeuet. Wa an habalil habalah. Dan geularang lé Rasulullah daripada habalil habalah. Daripada aneuëk binatang lam pruet. Nyan habalil habalah. Habil habal nyoe, habal nyoe kan kandungan. Daripada kandungan binatang yang dalam kandungan. Aneuëk-aneuëk cucoe. Hareuem peubloe cucoe binatang. Nyang kata kheun. Hareuem peubloe cucoe binatang. Itu bloe cucoe. Leumo na, leumo tanyoe saboh ka ulu. Tapeubloe kon nyan. Aneuëk, nyan aneuëk leumo nyan watée tuh aneuëk keuneuk peubloe keudroe na. Habalil habalah kan. Deungon geupatah muhmalah dan muhidah. Geupatah muhmalah, ha. Muhmalah. Dan geupatah muhidah. Muhidah ba saboh titik. Muhmalah hana titik, muhidah saboh titik. Geupatah nyang meutitik saboh dan nyang hana titik. Habala. Meunyoe la hana kheun muhmalah, hana kheun muhmadah, sabab beuntuk nyang lagée nyan cit hana titik jih. Ha. Habalah, habalah. Habalil habalah. Geuriwayat hadis nyan lé Syaikhani. Bukhari dan Muslim daripada Ibnu Umar dengan lafai an bai'i habalil habalah. Wa huwa, peue peubloe habalil habalah. Dianya habalil habalah itu nitajun nitaji. Aneuk daripada aneuk. Nitajun nitaji, aneuk daripada aneuk. Dengan bahwa jipeubloe akan aneuk dari aneuk, droe jipeubloe. Watèe ma aneuk, aneuk lam pruet nyan, geupeubloe keudroe dengan harga sekian. Ataupun jipeubloe sesuatu dengan saman hingga jimeuaneuk ata nyang aneuk bunoe. Nyoe lôn peubloe rumoh nyoe keudroe na harga 100 juta. Lôn bayeue watèe toh aneuk daripada aneuk leumo nyan teungoh. Ya. Nyoe hanjeuet. Dengan harga, dengan saboh harga, tapeubloe sesuatu dengan saboh harga hingga batai jih keupada jimeuaneuk aneuk lam pruet. Berarti meunyoe takira buleuen, 2 thon, bari buleuen meuaneuk leumo. Iseumeutat padum, leumo inong, leumo inong iseumeutat 2 thon. Hamil peuet 6 buleuen, berarti 2 thon 6 buleuen keudeh. Meunyoe takheun 2 thon 6 buleuen jeuet, tapi watèe meuaneuk aneuk lam pruet nyan jeuet. Sabab hana meudum. Makna habalil habalah tapeubloe aneuk daripada aneuk ata lam pruet. Cucoe. Ataupun tapeubloe sesuatu laén dengan yum nyang tabayeue watèe meuaneuk ata meuaneuk. Nyan taban, mandua jeuet. Ila talida hazihid dabbatu wa yalida waliduha. Apabila lheueh meuaneuk dabbah nyoe, dan meuaneuk lé aneuk dabbah nyoe, nyang mana nitan-nitan. Nyan jeuet. Maka aneuk-aneuk dabbah geukheun nitadun nitat. Wa huwa, na dianya nitat dengan kasrah nun, meunurot geudabit keudroe lé musannif, yaitu Nawawi, saban lagèe geudabit lé Jauhari, termasuk daripada namakan maf'ul dengan masdar. Nitat nataja yunatiju nitajan, fahuwa munatijun wa dzaka munatajun. Jadi nitat nyoe sebenarnya munatat nyang ditohkan. Meunyoe nitat aneuk, peranakan. Meunyoe nitat makna isim maf'ul nyang dipeuaneukkan, berarti nyang jitohkan sebagai aneuk. Jadi nitat toh aneuk, nyang kheun masdar, makna jih isim maf'ul, yaitu nyang ditohkan. Ata nyang tatoh. Munatet ureueng toh. Ureueng peugah natijah. Ha, yuqalu, dikatakan, nutijatun naqatu. Dianeukkan akan naqah, akan unta. Tabaca dengan geubina bagi maf'ul nitajan. Jadi nataja nitajan, wazan fi'alan, daripada fi'il nataja fa'ala, cit kon fa'ala. Jadi nataja nutijatin naqatu nitajan, ditohkan akan naqah akan sibagoe toh aneuk dengan geubina bagi maf'ul. Ha, tabaca jih dengan kasrah nun. Ai waladat, artinya itoh aneuk unta akan sibagoe toh aneuk. Jadi aneuk nyang ditohkan. Nah, unta tukang toh. Bateue bloe diistifatkan, difaedahkan daripada larangan. Bateue peubloe karena tafaham daripada geutham. Di ateueh tafsir nyang pertama. Inoe dua boh tafsir bunoe. Dua tafsir nyang pertama, yabi'a nitajan nitaji, hareuem. Tafsir nyang keudua, bisamanin ila nitajin nitaji. Dua boh tafsir habalun habalah bunoe. Dasar di ateueh tafsir nyang pertama, hareuem peubloe karena bahwa sungguhnya itu peubloe barang nyang hana tamiliki. Aneuk, aneuk nyang tamilék mai. Paléng-paléng aneuk meunyoe pih nyan aneuk, aneuk lam pruet. Meunyoe apabila tadong di ateueh peundapat muqabil asah, aneuk nyan geukira maklum. Hamal geukira maklum kan? Ha. Jadi hana lom tamilék aju. Aneuk-aneuk hana lom Hana lom tamilék. Ya. Wala ma'dumin, tamilék tan, tatudum pih tan. Wala maqdurin ala taslimihi, taneuk jok pih hana meupat pih lom. Wa alas tsani, dan hareuem bateue bloe di ateueh tafsir nyang keudua, yaitu tapeubloe sesuatu deungon hareuga nyang tempo jih keupada ma aneuk atau aneuk lam pruet. Li'annahu ila ajalin majhulin. Nyan han sah peubloe lantaran tempo jih hana maklum, hana teutujan, pajan itôh aneuk nyan. Sama lagèe watèe timoh lungkée mie, pajan meulungkée. Watèe ma aneuk, aneuk lam pruet nyan, meunyoe lahé, kadang teungoh watèe lahé ka maté. Jadi hana jeulaih tempo, hana jeulaih waktu, maka hareuem. Wa anil malaqih, dan geularang lé Rasulullah daripada peubloe aneuk lam pruet lom. Meunoe aneuk-aneuk dalam pruet, cucoe. Nyoe droe pih hareuem peubloe. Malaqih. Wa hiya ma fi butuni minal ajinnah. Dianya malaqih itu barang nyang na dalam pruet-pruet, minal ajinnah, daripada janin. Janin lam pruet ma, tapeubloe han sah cit. Wal madamini, dan atra nyang teusom, atra nyang terkandung, wa hiya ma fi aslabil fuhul, dan dianya madamin itu barang nyang na dalam sulbi landok. Ya? Binatang ulu nyan belum hayu mana peue. Hana kon tabloe asai bèk ma di noe, aneuk di noe hana. Binatang karena ka ulu, karena ka tu aneuk. Tapeumahayum. Nyan hana peue-peue. Kon peubloe aneuk nyan kheun. Peubloe rayeuk pruet. Nama nyan tapeubloe ma. Jadi sifat dia kheun. Nyang jeuet tapeumeuklaih peubloe. Meunyoe tapeusaban peubloe, meunyoe tapeusaboh peubloe, nyan hana peue-peue. Ha. Nyang jeuet tapeubloe meuklaih. Tapeubloe ma ka ulu leubeh meuhai daripada binatang. Meuhana ulu ngon hana ulu, teumbon pih mantong jeuet tapeubloe. Ha. Binatang teumbon. Nyan binatang landok ngon kaméng gasien, meuhai kaméng landok tapeubloe lantaran na atra nyan langsung. Hana peue-peue cit. Sabab kon tapeubloe diri nyan, tamaan kan. Ha. Yughtafaru fit tab'i ma la yughtafaru fil, yughtafaru tab'an ma la yughtafaru aslan. Meunyoe droe tapeubloe langsung han jeuet. Tapi tapeuikot peubloe ma, hana peue-peue. Mendingan tapeubloe ma. Man ma nyang ka landok, ka ulu, ma. Hareuga keu aneuk misalnya jeuet 100 ribèe ataupun 1 juta keu aneuk hareuga. Tapi hareuga ma. Tapeuikot bak ma. Nyang han jeuet tapeubloe meuklaih. Ataupun tapeubloe sapat tapi tapeumeuklaih-meuklaih yum. Ma 5 juta, aneuk lam pruet 1 juta, han jeuet cit. Nah, sabab ka tapeumeuklaih-meuklaih yum. Tapeubloe ma aju 6 juta keudeh, ka ulu. Ha, masalah. Peubloe biyeu ujeuen musyahadah. Musyahadah, ya, kalon. Juga lah ke. Jadi hana syarat bupah aneuk keudeh. Padum meukulah nyoe, tabileueng lé saboh. Geucok nyang paleng niet geubileueng. Ha? Padum siribèe. Keu ureueng peubloe neukira siribèe mandum, leubeh seudeukah lôn. Ureueng bloe pih ka seunang. Jadi nyan ka musyahadah. Bloe, ureueng bloe ka seunang, ureueng peubloe ka reda. Ha, nyoe lam saboh bungkôh nyoe, takira aju yum siribèe. Ha, boh leubeh, boh kureueng, nyoe pulang keudroe laju. Yum siribèe aneuk-aneuk. Ji aneuk, oh, mi keudeh. Leubeh keudeh. Ha. Jadi takira aju saboh bungkôh, yum siribèe aneuk-aneuk. Meunyoe 12 rupiah sineuk sama dengan siribèe, 12 ribèe, beutôi? 12 ribèe. Ha, 12 ribèe kotak tabloe. Tak ada. Nyang kita bloe bungkôh biléh. Hana tabileueng lé. Saboh tumpôk yum. Ka musyahadah kali takalon. Penting dikalon. Neupeulitô. Ha, hanjeuet. Ma tabloe. Induek tabloe. Kon ata lam pruet induek, tabloe induek ju bagi haba bunoe. Ah, lam pruet. Ah, tunduk, ah, tabaan bagi induek, ah, masalah. Nyoe bri droe ma kai sagai nyoe na aneuk 1 juta. Nyoe binoe 2 juta. Jadi beda yum droe. Nyan bèk tabloe aneuk 2 juta aneuk. Bèk tabloe aneuk 1 juta aneuk. Tabloe ma laju. Jih taksiran geutanyoe ka musyahadah bunoe. Nyan taksiran geutanyoe. Ha, peue-peue. Ha, dikon tabloe aneuk ni. Pane dalam sulbi landok daripada ie. Boh jinoe, ka lheueh peugah peusewa landok, asbil fuhli bunoe ka lheueh peugah sigoe. Keupeue peugah sigoe aslabil fuhul. Nah, nyoe jawaban jih. Inoe kan tapaham. Asbil fahli bunoe itu peusewa landok, terbenar asbil fahli, terbenar peusewa landok, terbenar peubloe ie. Landok nyang ka lheueh jimeujimak ngon inong bunoe. Hai, ie landok nyang ka lheueh jipasoe lam bu binatang inong geutanyoe, kan? Nah, nyang kan inoe peue geukheun aslabil fuhul lah, peue geupeugah tiga tu ka tapaham idéh. Nyang jawaban jih li Qalyubi na padum boh jawaban. Dan antara laén lantaran hadis dua macam, maka geupeugah man dua macam. Ha. Na jawaban lom nyang idéh, nyang ka lheueh toh bak ma, lam inong. Isinoe ata mantong lam krueng. Ha. Meunyoe belom mantong lam krueng bagaimana? Nyoe pat landok dong nyan ie jih lam krueng nyan lôn peubloe keudroe neuh. Ha, cara jih neupeuleueh lam rumoh lôn nyan jeuet cit. Ha. Jadi nyang keu jih geupeugah lé-lé jawaban. Kheun qauluhu minal ma'i, fa i'adatuha ma'a ilmiha min asbil fahli li ifadati annaha tusamma bidzalika. Untuk memberi faedah bahwa sungguh demikian itu dinamakan akan demikian, yaitu peubloe landok nyan geukira dengan madhamin, geupeunan dengan madhamin. Nyang pertama, geujaweueb jih. Atau ka larang, hadis geularang dengan dua boh lafai. Bak madhamin na geularang, maka geupeugah madhamin. Bak asbil fahli pih na lafai, walaupun nyang hakikat jih saboh treuk. Ha. Óh lheueh nyan, au litaqabul bainahuma, ataupun jih hana saban. Wa baina ma qabla dzatan, nisbah dzati beda. Dan teumpat. Pakon? Karena madhamin ie nyang na lam krueng agam. Sedangkan asbil fuhul ie nyang ka jiwatak ataupun nyang ka ikawen, ka ipasoe dalam rahim inong. Jadi sama dengan ie lam krueng droe nyang jeuet tapeubloe, ie nyang ka lheueh ipasoe lam rahim inong hana jeuet tapeubloe. Maka geuulang lagèe treuk. Jadi sebenarnya saban turah. Terbenar ata inoe idéh, terbenar ata idéh keunoe. Nyang geuriwayat akan larangan daripada peubloe keduanya malakih dan madhamin lé Malik dalam kitab Muwatta daripada Sa'id bin Musayyib, secara mursal. Itu hana marfu'. Jadi na para sahabat nyang hana geuseubut nama. Wal Bazzaru, dan oleh Bazzaz daripada Sa'id. Nah, meunyoe mursal na geukoh-koh perawi, meunyoe musnad nyoe perawi terus-menerus, hana nyang geuboh. Nah, nyoe meunyoe Sa'id bin Musayyab mursal, na perawi nyang geuboh. Sedangkan Bazzar daripada Sa'id, tapi daripada Abi Hurairah kan, daripada Sa'id bin Musayyab nyang riwayat daripada Abi Hurairah musnadan. Hadis nyoe hana geuboh sanad masa boh tu. Di sama dengan na dua boh tarik, na dua boh jalan hadis, saboh jalan mursal, saboh jalan musnad. Maka kira hadis nyoe kuat. Wa butlanul bai' fima lima ulima mimma dzukira, bateue peubloe daripada ata lam pruet janin dan bateue peubloe ata lam sulbi landok Nyoe ka tamaklum daripada barang telah sebutkan, yaitu adam peumaklum, hana majhul, majhul, hana meudum. Nyan ka teumasok peusewa. Oh. Hanjeuet. Ha, ha. Saban cit. Nyan leubeh parah lom ka takait, ha? Ka takait ijarah, ka takait ataupun bloe-peubloe ka takait. Kon, lôn sewa landok droe deungon harga 100.000 neupeudeuh lam rumoh lôn, meunyoe ulu lôn bayeue, hana ulu hana lôn bayeue. Ha, sama deungon sewa landok cit. Nyan ka peureulée. Jadi bék peugah akad laju. Sabab sunat. Gobnyan sunat bri, tanyoe, gobnyan sunat peupinjam, tanyoe jeuet bri hadiah. Nyan bék peugah akad sabab hana maklum. Jalan ka lheueh geupeugah bunoe. Jeuet jok sebagai hadiah. Dan sunat peusewa peupinjam. Maknanya kiban jalan, berarti pinjam landok droe saat keu lôn. Ha. Neupinjam landok droe saat keu lôn. Hai lôn, kiban nyoe ka ulu singoh. Hargai ata droeneuh. Beupeugah akad. Ha, tapi mereka dah peugah lôn bi 100.000, nyan ka peugah akad kheun. Aula maksudnya nyan di antara tingkatan fadilah. Mungkin rot taat gobnyan, rot peue kheun, rot adil. Maka Irsa Sa'ad bin Musayyab nyoe ka lagée geuhuköm musnad tadi, ya, sabab ureuëng adil that. Apalagi karena tarik nyang musnad. Mana mursal hana habéh geuceukeut, jalan hadih hana habéh geuseubut. Teungku nyoe geucok di teungku jih ka geuboh sidroe, padahai teungku jih tadi na ureuëng laén. Wai dari teungku jih, dari teungku jih ju, laén nyan hana geuseubut. Nyang biasa geuseubut tuan keu. Saya biasa nyang geuboh tuan keu. Hana geuseubut di. Nyang malée peubloe-peubloe tuan tang. Hana geuseubut lé, tapi ureuëng ka maklum, nyang boh na ureuëng itu nan. Alèh tuan putih na keu dalam keupeugah. Na dalam hadis jih, dalam peue kheun, dalam hadis peue nan. Mustalah hadis, ya. Ha, dalam mustalah hadis mursal, ya, Ibnu Musayyab. Wal mulamasatu, dan jual mulamasah. Nyoe jual mulamasah dalam pentafsiran jih kheun treuk. Rawahu Syaikhani, nyoe hadis nyoe jual, larangan terhadap jual beli mulamasah nyoe bersentuh. Jual masah tersentuh. Membeli barang yang tersentuh. Ha, mana tersentuh, watée tarhom keunong. Nyan meunyoe ka keunong watée tarhom, harôh bloe. Ha, jicok. Ndreuk dalam penjelasan. Riwayat hadis nyan lé Bukhari, lé Syaikhani daripada Abu Hurairah. Wa qala, dan geukheun di Abu Hurairah, wal munabazatu lam, dan munabazah. Mulamasah dan munabazah. Nah. Diriwayat daripada Abi Sa'id dengan lafaz geutam lé Rasulullah daripada dua boh jual beli. Yang pertama munabazah, yang kedua mulamasah. Munabazah lempar. Mulamasah sentuh. Nah, dua boh. Mulabasah tahrom. Nyang keunong. Meunyoe nyoe taseuntuh. Bija ka ilipat. Sab tamat tikrek. Nyan mulabasah kheun. Nah, bi an yalmisa tsauban matwiyan, dengan bahwa isentuh, yulmisa, dengan geudhammah mim dan geudhammah mim dan kasrah. Yalmisa ngon yalmusa. Bi an yalmusa jeuet, yalmisa jeuet. Dengan bahwa isentuh ianya seorang, tabaca yalmisa dengan dhammah mim, yalmusa. Dan dengan kasrah mim, yalmisa. Marangkaban jeuet makna jih. Akan peue sentuh akan pakaian nyang ka lheueh geulipat lam seupôt. Peuduek pakaian lam seupôt, ijak itu mata, mak ju nyoe keu lôn bloe. Nyan mulabasah kheun. Summa yashtarihi, kemudian ibloe akannya di ateueh hana lé pilihan. Apabila ka ikalon, ha, jadi meunyoe roh cok sutra, ka keu raseuki jih. Talo ureueng bloe. Sigoe tu saho ngon judi sin. Ilipat ija sutra, ija gapan. Ija pui, ija payong, ha, ka sapa-sapa tu. Neumat neugeue ju sikrek kan. Geue, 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 geue. Nyoe ilong. Ban tarek ka ija gapan. Ha, ka ija gapan. Wai keu ban tarek ija sutra, ka ija sutra, udah peubloe nampak peugah haba. Kiban? Na au, ha. Ataupun isentuh ija hana meulipat berarti. Lam gelap. Meunyoe ija nyang meulipat, hana taeu cit. Tamat ju tacok, tamat jikrek. Ataupun disentuh ija hana meulipat, tapi lam seupôt sabai sin. Ija ka lheueh meulat-lat nan, tamat ju sikrek lam seupôt. Kemudian dibloe akannya di ateueh hana pilihan bagi jih apabila ikalon iktifaan bilamsi ru'yatih, makna jih takalon ngon jaroe. Bloe sesuatu takalon ngon jaroe. Nyan tah. Tameumada mat ngon jaroe daripada kalon. Au yaqulu, ataupun ikheun lé sidroe ureueng bloe, "Idza lamastahu faqad bi'tukahu." Teuh nyang kamat nyang jeuet kubloe kah deungon hareuga 100 ribèe miseue jih. Teuh nyang kamat, mat jeuet sikrek. Teuh nyang kamat nyang lôn peubloe keudroe ngon hareuga 100 ribèe. Mat, hana lé lafai ni, hana lé peubloe lé. Ka jeuet jih keu lafai. Nyan pun han jeuet. Iktifaan bilamsi an sighah. Ipeumada deungon mat daripada sighah. Di watèe ka imat hana lé peugah akad. Nyan saboh. Ai yabi'ahu syai'an ala annahu mata lamasahu lazimal bai' wa inqata'a khiyarul majlis wa ghairihi. Wa ghairuh. Ataupun jipeubloe sesuatu akan jipeubloe lé si bai' akan si mustari akan sesuatu di ateueh bahwa sunggoh si mustari kapan-kapan disentuh ianya si mustari akannya sesuatu, lazimlah bloe. Dan puntonglah khia majlis dan khia nyang kon, dan segala, dan selainnya khia majlis. Khia-khia laén hana lé pakai pilihan. Mesti lazim. Nyoe teuh nyang kamat nyang ka wajéb geubloe. Hana si pecah berarti beli. Nyang kada buka hareuga kiban. Yang dipegang harus dibeli. Teuh nyang kamat nyang ka harus geubloe. Ha. Sampai mat bloe ju, geubloe ju. Nyan hana sah. Nyan na bak permainan ini biasa. Kawi kena. Teuh nyang karuh kan, ibayeue nanti deh. Cuman bloe jih kan bloe dudoe, bloe tiket lé. Bloe tiket nyang dudoe meujudi. Ha, ibu dudoe judi nan jih. Rom, tembak ngat aja, bum, rhot. Padum boh rhot cok juga jih teungoh. Teungoh hareuga ibi péng. Nyan permainan-permainan aneuk miet nyan le that mendidik judi. Nah, berhati-hati. Berarti nyang merupakan bloe, mahal pun bloe tiket. Bloe tiket ék-ék mantong. Nyang ka sewa je, hana peue. Berarti bloe tiket peuék atau meunoe, peuék atau gok-gok meunoe, kana ék gok-gok mantong. Nyang puet-puet nyan. Tapi meunyoe tabloe tiket kajak tembak, ka rhot nyoe ka hareuga keudeh lom ibayeue, nyan ka teumasok tiket judi. Ka toe keunoe dum permainan. Permainan nyang marah. Baik ka menyampu kata kafé peugah sabab. Sabab-sabab tanyoe ngatakan. Di carông-carông tanyoe ba neuk bak permainan nyan tapiléh teuh nyang mengarah. Geucok ata gob baju. Baik ibayeue treuk ka, ibayeue lom geutanyoe ataupun keuntungan. Pokok jih na nyang keuntungan, na nyang keurugian inan bahasa nyan. Na untông rugoe. Cuma meunyoe tabloe untuk peuék teuka rugoe, manfaat jih, manfaat peuék-peuék ata nyan teuka habéh. Nyoe bak tembak-tembak ata nyan rugoe, tiket keu sigia ka tabloe, meuteunjok ka hana po. Ha, ka hana po pangkai. Ataupun ka leubeh daripada pangkai, ka lheueh keunong watée tembak, watée kawi, ya, cap di kawi. Saboh meunyoe roh, meunyoe eungkot nyoe kawi di noe hareuga, roh eungkot jih di hareuga. Bayeue péng lom. Nyan ka teumasok bloe, ya, bloe nyang teuseuntuh jih keu baék. Walaupun bloe lom kawan nyan treuk. Ha. Nyang bahaya. Ha, lotre sika tanya ju. Ha, lotre uroe raya. Ha, bloe lumbôi. Man minyeuk ôk. Ha, jaweueb minyeuk ôk. Minyeuk ôk rindu. Lagèe kamoe bloe minyeuk ôk rindu tu. Ha, hasi ureueng jih manyak dah na teupeu. Dah ka teupeu man trok UN beujudi sagoe beureukan. Ayo beuet tu ureueng jih. Ada gak kontrol man. Teuh uroe raya ka na kontrol. Teman-teman sinan ka bloe lotre nan. Peubloe lotre bonbon. Bloe bonbon sineuk 5 rupiah. Padahai bonbon nyan teupepak 5 rupiah. Tabloe bonbon sineuk 5 rupiah. Terus minyeuk ôk rindu 30 rupiah. Nyan. Ha, nyoe roh bulan nyoe 25 rupiah. Laba cit kan. Nyan judi nyan. Memang hék that nyan. Hana that jeulaih meudeh adak ureueng chik kan hana geupeureumeun. Hana geuteupeue sabab haloh, haloh, haloh meu'en. Hai, peubloe bonbon tu, nyang jih. Padahai nyan atra kan hareuga pasaran. Nyan kan pura-pura mantong. Bloe pura-pura, bloe bonbon. Nyang begitu keu hadiah. Lagèe bloe nalô, lagèe apa? Dana sosial. Hai na sumbang keu menteri sosial kan? SDSB jameun. Nyang kamoe ka tuha-tuha, meunyoe ureueng muda-muda na pun SDSB. SB sumbangan dana sosial berhadiah. Memang baik pun nan mentang. Dana sumbangan dana sosial berhadiah. Di menteri di sosial nyoe geubantu banjir, geubantu kebakaran, geubantu musibah-musibah kan. Tasumbang lé tanyoe. Padit na tasumbang 1000 rupiah. 1000 rupiah. Tapi mangat peue kheun. Mangat termotivasi geutanyoe tabri sumbangan, geubri hadiah. Watèe hadiah 1 miliar. Nyoe keunong 50 boh angka. Cocok daripada 1 miliar ini. Nah. Jadi ureueng wéng becak hana geupo lé breuh rumoh. Puji, geujok dana sosial keu Kementerian Sosial. Geujok sumbangan kebakaran kan. Bina péng geujok keu pakon, geuharap 1 miliar. Jadi, praktek jih, ya, praktek jih, teori jih memang beutôi. Tapi praktek jih ka salah. Teori tabri sumbangan untuk pemerintah, mangat bantu musibah-musibah lam donya. Ha, óh lheueh nyan jibri hadiah, nyang peue salah man. Nyan teori. Tapi watèe praktek jih, ka kon lé hadiah. Peureulèe jak bloe leumbôi. Ya, praktek jih bloe leumbôi. Untuk mangat meurumpok 1 miliar. Ha, maka nyan geufatwa oleh ulama judi. Judi bak keujadian. Bak wakèe jih judi. Walaupun bak reuncana kon judi, nyang keujih hék that. Hék that teurubah. Hék that teubida. Jadi SB. Ha, ini biar dia keu ureueng peubuet göt pun salah. Sumbangan dana sosial kan göt. Ha, biar dia keu ureueng peubuet göt pun salah. Tapi watèe keujadian, ureueng hareukat kan di gak peubuet göt keu nyan. Ha, ini na. Ubena péng geurumpok ureueng wéh peucak mandum geubloe nyan. Pane seumangat sosial ka geuharap ka. Nyang keujeuet keu peugah, peue peugah. Jadi, ata nyang dalam kenyataan di hari-hari itu kan, meunyoe tapeupoh deungon kitab, kadang-kadang lam kitab ka cocok, tapi keujadian jih salah. Keujadian lapangan lagèe bunoe. Maka meunyoe na droeneuh teuingat mantong keujadian BMA jameun nyan na. Bayumas. Bayumas. Nyan ibu kitab awai peugah Bayumas nyan. Jadi, dalam kitab bab salam, dalam kitab bab jual beli antaradin, asai ka reda meugadum yum, hana masalah. Yum Honda masa nyan 12 juta. Ibu bloe Honda keunoe 3 juta. Deungon syarat cok Honda 2 buleuen. Jadi tasalam Honda deungon hareuga 3 juta. Ha? Tasalam Honda deungon hareuga 3 juta. Jijok Honda 2 buleuen lheueh tajok péng. Keu nyan, peue salah bak bèk, bak huköm salam. Salam kan jeuet tempo. Ha. Ka keuneuk Honda na keunong apui, ka keunong apui lagèe nyan, maksud ka keunong apui peurusak ka. Nyang ka beugöt, ada ka maklum. Ha. Jadi jeuet sah salam Honda. Tah, hana peue. Ha. Tetapi dari segi ekonomi nyan adalah peue, jalan penipuan. Bak 2 buleuen nunggu, 2 buleuen keudeh jok Honda. Inoe teungku jok péng 3 juta, lôn jok péng 3 juta. Nyan péng nyang geutanyoe jok jinoe, ha? Nyang ka lheueh jok geutanyoe, ipeusapat ngon péng ureueng jok keudeh, ibloe Honda ureueng phon lé. Ha. Péng ureueng dudoe ibloe Honda ureueng awai. Jicok ju, ipeusapat ju. Meumiliar ka péng. Padahai 2 buleuen keudeh barô saboh Honda, barô 10 boh Honda, 10 boh Honda. Seulama na ureueng peusapat mandum, ureueng jok péng keu jih mandum, meumiliar jok péng jih, bloe Honda. Ha, tapi geudum ka abéh ureueng bayeue, ikira aju ka na péng 2 triliun, diplueng ju. Ya, ujong diplueng. Lé, jadi, peureulèe nan peusapat péng ureueng. Ha, jipeugöt akad, jibeuet kitab. Kan nyang gura ureueng geutanyoe meusuruek lam uruek-uruek that. Ka lheueh BMA, na butik i Banda Aceh lom, nyan teumasok keutua Tasafi Banda Aceh, Teungku Umar, lôn deuek keududoe. Peugah neupeugah bak lôn nyan, nyan urusan. Lôn walaupun bangai that nyoe ahli ekonomi, ahli peungeut nyoe. Lalu peugah, "Keunoe peungeut nyan?" Tajak tanggong, tanggong, rab depan ke. Keutua Tasafi Banda Aceh, keunong ke? Butik-butik nyan. Meunan jih dipeusapat péng ureueng tu. Miliar dipeusapat péng ureueng. Cara jih macam-macam. Teumasok forex nyang baroesa nyan. Keunan bloe forex nyan, bloe WD, WD, keunan, na deungoe WD. Dudoe ka itôb WD, padahai itôb WD ka ipabéh péng. Mana jih lé tabloe nyan, tanyoe ka meumiliar laba sinan, tapi laba bak rekening. Gum, rekening, rekening khusus. Keu rekening bank, rekening awak nyan. Ipeuplong laju. Ka idrop nyoe. Wahyu Kenzo. Biru lé ramé ureueng keunong, oh. Jadi teuingat tu pakon lagi, bèh bangai daripada unta. Unta, unta, unta Arab. Misi jak lam glé ka meusuruek iba saboh guha nyan. Nyan tak maté, han meusuruek ilé lam uruek nyan. Nyoe Aceh lam uruek-uruek that meusuruek. Nyan MLM nyan teuma nyan nyan. Betapa péng gob bina jeunèh MLM. Bèk lé meuulang-ulang. Nyan MLM nyang multi level. Nyang kali fatwa lé MPU, meunyoe hana barang cit hareuem. Meunyoe na barang lagèe bunoe. Meunyoe cocok, ka jeuet. Tapi kebanyakan hana cocok, lagèe bloe éh. Bloe éh 5 ribèe. Yum, 5 ribèe saboh pak tabloe éh, sineuk 5 rupiah. 5 rupiah saboh pak tabloe, yum sineuk, ha. Hana cocok ngon yum barang. Barang nyang tabloe nyoe hana cocok ngon yum. Nyang multi level lagèe nyan, nyan hana cocok. Ataupun barang pura-pura mantong. Lagèe bloe ubat kan. Na nyang iboh ubat ngon iboh ubat, padahai kon peureulée keu poin. Nyang karab toe keunan nyang peubloe tagantung-gantung bak takue lé. Toe-toe si keunan. Hana jeulaih manfaat nyan. Hana tagantung-gantung bak takue. Isuk itoken kan. Pakai glue-nya. Tadi-tadi hana jeulaih manfaat nyan. Hana cocok yum nyan. Glue pura geujok. Hadiah, hadiah gobnyan untuk maju. Nyan masalah peubloe martabak harga pasaran, teumpu harga pasaran. Nyan tabah lagée hadiah, hadiah bak rukok, hadiah bak nyoe, hadiah bak jéh kan. Ha, ji barang harga pasaran, teuma untuk mengundang peue kheun motivasi pembeli ya. Penting kan bunoe. Nyang tabloe ngon nyang bloe nyan kon peutamah untuk gata nyan. Miseue yum pasaran 1000, item bloe 2000 lantaran na hadiah. Nyan nyang ka bak 1000 jih judi. Ha. Nyoe tabloe 1000, cit tatem bloe 1000, memang di nan pasaran. Jadi tabloe tanyoe kon lantaran meukalon keudeh. Nyan ukuran laju. Maka geukheun lam hadis kan, "Istafti qalbak." Geufatwa lam até tanyoe. Masalah hukum, masalah hukum sebenarnya seluruh hukum lagée nyan. Jihan jelas fatwa lam kitab, walau malem that teungku keudeh peugah wah. Tapi nyang ujong tukang fatwa nyang beutôi adalah até teuh. Ina fatwa até. Ha. Meunyoe ikheun di até tanyoe ka kon, nyan bèk lé na basa. Jadi fatwa até. Nyoe dit noe yum, dit noe galak kubloe droe pakon, karena nyoe, nyoe kon. Cit tabloe nyoe cit untuk cok nyan. Sehingga MLM nyoe na nyang pernah ibloe ubat, iboh ubat teungku peureulée keu poin. Mai hadiah. Ha, ubat hana jok, seudeukah ju ubat keu ureuëng tu. Ha, nyang gleueng-gleueng nyan seudeukah keu ureuëng, ilét poin jih. Meureumpok jak Kuala Lumpur, meureumpok jak Singapura, meureumpok jak nyoe, meureumpok jak keudeh. Kan? Kubloe ureuëng. Ha, maka nyang lagée-lagée nyan jadi ya wajar-wajar mantong. Tapula boh-boh pi, pula boh teuk. Untuk menumpang kehidupan. Dan untuk menumpang kehidupan, yang kan perlu untuk menghidupkan, perlu untuk kehidupan. Menopang, meutumpang pun nama. Menopang kehidupan, ya, ketumpang pun ke babak tak ada. Jadi ada hana forek-forek tak ada hana pun. Bèk that nyak pike nyan. Pu forek, pu forek, pu nan, pu forek, pu nan, pu nan. Na goe, na goe pu nan dum. Pantaka, pantaka nyan. Dagang. Pelara pu, pelara tuyul. Inoe tabloe robot, robot trading. Robot tukang berdagang tu tabloe robot. Robot nyang dagang, tanyoe hana payah dagang lé. Tri robot nyan peuleueh bak komputer, tri bloe. Pui bloe meuh, nyoe keuneuk laba meuh, bloe meuh. Pi meuh lawan, lawan udara, hana. Bukan ji klik emas. Ha, ya kan? Klik barang na ibloe pun miseue jih jagong, kupi, dan kupi lam komputer ibloe. Kupi angén. Ndrik ka ibloe, ibloe kupi nyang keu gob, ibloe. Ha, nyang kita di, jadi nyang peubuet nyan robot. Na laba sabe tanyoe. Saya ban teulah, umang tajai laba ka. 100 juta. Tarék laba nyan. Ha. Tarék, jeuet tarék, cap jeuet tarék, jeuet tarék. Tapi bacut-bacut. Ban tarék le, ka macet. Ban péng tanyoe ka meumilia, seunang ka lheueh tamah pangkai laén lom. Sebab biasa ureuëng geujudi jih. Ban keunong 1 juta, nyan geutaroh lom 2 juta. Keunong 10 juta, geutaroh 20 juta. Ingat tu 5 miliar. Ka talém sineuk pih that-that awai KB. Meunan that tanyoe. Mak forex nyoe nyang bai tup ibloe inoe. Leubeh ibita péng laén tamah lom keunoe. Ampôn iboh 10 juta. Ka jeuet péng 100 juta deungon siat. Imita 500 juta iboh keunan. Siat ka 10 miliar. Jimita 20 miliar ipasoe lom. Ka itôp ju. Jadi, ubena unoe utang KB ju. Ha, ka macet widi istilah jih. Hanjeuet tarék lé, ya. Hanjeuet that. Bloe dolar nyan laén huköm. Kadang meunyoe dagang dolar, tajak bak bank, tabloe ju dolar inoe saboh miliar péng tabloe ju dolar. Takeubah rumoh dolar, teuk tapeubloe dolar. Ka laba, nyan hana masalah. Tapi meunyoe bloe lam udara, saban cit. Bloe lam udara bunoe nyan hana dolar. Sabab jih péng ngon péng jeunèh ribawi, hanjeuet dalam udara, hanjeuet lam timah. Payah beu-offline, hanjeuet online. Hanjeuet online, hanjeuet dalam land, tetapi di luar land, harus langsung offline. Ha, jak bak bank bloe ju dolar. Hana masalah keubah. Nyang dagang dolar lagèe nyan jeuet. Jual beli cit. Ha, jual beli cit. Ikut jual beli. Ha, sabab jeuet bloe jeuet peubloe. Sabab péng ngon péng kon jeuet. Nyang hanjeuet saboh jeunèh. Rupiah ngon rupiah.